Un felis felis dia, un felis djaweps meinta pa un i tur deseando bo tur kos bon. Anto nos ta ei ku otro programa interesante dushi di Den Kayente di Wega. Basta kos interesante nos ta bai kubri pa bo awe. Kuminsando ku e boleto di Salon di Fama di Beisbòl Merikano. Kon e ta bayendo pa nos Andruw Jones? E aña aki si kos por pasa pa Andruw Jones. E aña aki si Andruw ta drenta. Nos a bai splika bo detayadamente kon e proseso i ta kanando pa Andruw Jones. E ta kanando bon, esei nos por bisa bo sigur. Tambe nos ta tira un bista awe i kombersá ku Jeremy Ortela. Jeremy Ortela ta un futbolista, miembro di nos selekshonnan hubenil di Kòrsou, ku ta militá, bo ta mira su uniforme, den ekipo hubenilnan di Inter Miami. Sí, e mesun ekipo ku Messi ei. E ta militá den dje, anto e ta kanando hopi bon i ku próksimo aña e ta bai promové, e bai un tiki mas serka di e promé ekipo di Inter Miami. Bèki nos ta kòmbersá ku Jeremy tambe. Un bista tambe riba nos futbolistra, futbolistanan, entre otro Junino Bacuna ku tabata den akshon ayera. Tambe nos ta tira un bista riba Richetly Bazur ku ta poko leshoná ainda. Nos ta tira un bista riba kada un bèki tambe ku bo. Miéntras tambe nos tin un prospekto pa kòmbersá kuné awe. Awe meinta nos lo tin den studio huntu ku nos Jayden Estanista, prospekto pitcher di e organisashon di Philadelphia Phillies. Bo mes por a mira basta kos interesante nos tin pa bo awe den otro edishon di Den Kayente di Wega. Un break ortiku, djis nos ta bek. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei ta e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432. 3000. Banco di Caribe. FKP ta presenta Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of Subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Felis dia pa tur esnan ku ta join nos awor. Manera mi bisa bo kaba un programa interesante nos tin pa bo awe den Kayente di Wega. Baranka sali mesora ku e boleto di Salon di Fama. Manera nos tur sa, Andruw Jones tin algun aña kaba riba e boleto di Salon di Fama. Pa ta eksakto esaki ta di nuebe aña ku e yu di Kòrsou ta riba e boleto di Salon di Fama. Nos sa Andruw Jones aña aden aña afó a konosé kresementu for di dia ku el a subi e boleto di Salon di Fama. Aki bo por mira un bista riba e boleto di Andruw aña aden aña afó kon el a keda inkrementá i ku te ku aña pasá su di ocho bia riba e boleto Andruw Jones tabata tin un total di 66.2%. El a yega riba e boleto di Salon di Fama. Awor, bayendo bek pa loke ta trata Andruw, e 66.2 ei ta ekivalente, e tabata falta aña pasá 35 voto so riba boleto paso pa por a yega Salon di Fama. Awor, e aña aki, bayendo riba Andruw Jones, e aña aki Andruw Jones a Te na e momentunan aki, aunke ta trempan ainda, tin 77.6% riba e boleto. 77.6 di e boletonan e ta paresé riba dje, pa ta eksakto 67.8 e ta na e momentunan aki, ku ta sufisiente, ku ta sufisiente pa e por yega Salon di Fama. Dikon? Pa bo drenta Salon di Fama, bo mester yega 75% riba e boleto, 75, 75%. Pero ainda nos ta trempan, paso únikamente 26 di e boletonan aki ta públiko, anto tin unu tambe ku ta unánime, ke nos tin 27 boleto so ku sa kiko tin riba nan. Anto, nos falta hopi ainda pa den e kas aki pa bin dilanti, pasobra un total di 428 boleto tin pa pa vota pa Salon di Fama. Abo na kas ta puntra ken eigenlijk tin e derecho pa yena boleto di Salon di Fama. Mi ta bai splika bo esei tambe. Esnan ku tin derecho pa vota riba e boleto ta eskritornan ku ta forma parti, tende bon, di Baseball Writers Association of America. Nan ta e grupo ku tin e derecho pa vota. Anto kiko ta pasa? Nan por vota pa un total di máksimo 10 kandidato riba e boleto, anto un mínimo di unu. Òf tin asta bia nan ta pone nada, pasobra nan ta kere ku den e aña ei no tin kandidatonan na nan opinion pa pone riba boleto di Salon di Fama. Konsekuentemente ori bo ta haña bo ku tin aña e tin no tin miembro ta drenta Salon di Fama etcetera. Anto esei ta e e dinámika di dje. Esei ta hasié interesante pasobra e eskritornan tin ku bai na nan manera i wak ta bai wak e lista ku tin. Anto nan ta bisa tal i tal hende no ta na mi opinion un kandidato. Òf nan ta bisa mi tin 10 hende, un máksimo di 10 hende. Òf nan ta keda sin yena. Esei ta e realidat den e kaso aki, e dinámika di vota riba e boleto di Salon di Fama. 428 miembro di Baseball Writers Association of America tin derecho pa vota. Awor, bayendo bèk riba Andruw Jones, Andruw Jones kos ta kanando bon p'e. Dikon mi ta bisa asina? No únikamente pasobra ounke ku ta trempan, e ta riba e 75 ku mester yega, pero bo por mira ku e eskritornan a kuminsá duna Andruw Jones akogida. Mi ta spliká bo esei tambe. Dikon nan ta, mi ta bisa ku nan ta duna akogida? Pasobra bo por mira ku den e kaso aki tin kuater eskritor ku aña pasá no tabatin Andruw riba nan boleto, ku e aña aki sí, inkluyendo e ikóniko i tin bia polémiko Juan Benet, e venezolano ku ta hopi polémiko den su manera ku e ta yena su boleto ken sí ken no, e tambe tin Andruw riba su boleto, ken Ferrell a konvensé Benet por ta Andruw por haña mas. Dus nos ta bai keda pendiente i nos ta bai keda monitoreá henter e situashon aki pa bo, pasobra obviamente lo ta algu históriko pa Andruw Jones drenta Salon di Fama, e chèns t'ei, paso e ta su di nuebe. Otro aña ta bira su ultimo aña riba e boleto, ke tin e aña aki ainda i otro aña pa pa bringa pa drenta riba e boleto di Salon di Fama. I esaki ta bira sumamente interesante pa wak kon e e desaroyo ta bai pa Andrew paso si e logra fe e aña aki lo ta bai ta algu monumental pa un yu di Kòrsou por drenta beisbòl su liga grandi drenta Cooperstown e salon di fama di beisbòl liga grandi. Anto Andruw Jones básikamente den e e boleto di aña aki bo tin por ehèmpel un Carlos Beltran ku ta un otro kandidato fuerte ku nan ta bisa posiblemente por drenta salon di fama ku tambe ta bai haña bon aseptashon. E tambe tin riba 80% te na e momentonan aki. Dus e tambe ta mustra di ta bai risibí bon aseptashon. Nos ta bai keda pendiente pa wak ku Andruw Jones por yega E 75 nesesario pa drenta Salon di Fama di Beisbòl Liga Grandi. Bo por maginá bo den mesun aña un yu di Kòrsou drenta Salon di Fama? Anto selekshon di futbòl di Kòrsou hunga mundial ta algu ku 20 aña pasá, 25 aña pasá bo bisa un hende ku ta bai aki 25 aña Kòrsou ta bai hunga den un mundial di futbòl i Kòrsou lo tin un miembro di Salon di Fama di Beisbòl Merikano, nan lo bisa bo ta loko bo ta, pero e chèns pa esaki pasa ta hopi, hopi grandi. Ban keda pendiente i nos obviamente tambe ta keda pendiente pa nos Andruw Jones ku ta riba e boleto i buskando pa yega Salon di Fama di Beisbòl Liga Grandi. Nos ta bai pa un break kòrtiku aki, ora nos ta bèk nos ta bai kòmbersá ku un miembro di e organisashon di Inter Miami, un yu di Kòrsou, Jeremy Ortela. Nos ta bai kòmbersá kuné un bes. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un dje filialnan di NAPA. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di NAPA di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te 16 di yanüari 2026. NAPA, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek ku Den Kayente di Wega i nos ta bai drenta den kontakto mesora aya na Miami ku Jeremy Ortela. Jeremy, felis dia, danki pa aseptá nos invitashon. Felis dia, felis dia. De nada. Jeremy, vamos kuminsá asina aki. Jeremy Ortela, futbolista den e organisashon di Inter Miami. Kon kon bo a hasi kon bo kon bo a hasi drenta den e organisashon di Inter Miami? Konta nos. Ora mi tabatin dieskuater aña, mi a bai un torneo, anto mi a sali goal scorer, anto einan tabatin un scout di Inter Miami, so ora mi a hunga hopi bon na e torneo nan a hiba mi e aña di ucho sinku, anto fei ucho sinku mi ta na Inter Miami. Wow, ok. Kon kon bo ta haña e organisashon di Inter Miami? Kon bo kon bo mi kon bo a krese den dje? Awor ki bo ta kapitan tambe di e kategoria Uches Nuebe. Kon bo a krese durante e añanan den Inter Miami? Si, mi promé aña tabata un tiki mas o ménos pasobra tabata mi promé aña ta hunga den un nivel altu asina. Pero despues e segundo aña u dieseis m'a cuminsa hunga mas mihó mas mihó m'a gara mas confident anto si mas djis tur cos a cambia tambe ora Messi a bin so hopi puerta a abri anto si awor mi ta capitan tur cos ta bayendo bon. Kòrsou kompará ku hungando pa un organisashon manera Inter Miami. Bo a hunga aki na Kòrsou, Inter Miami, kiko, kon bo ta mir'é? Kon bo ta mira e diferensia eigenlijk? Mi, ya, mi no por bisa diferensia pasobra mi nunka yega hunga na Kòrsou, pero ami ta kere, mi no sa, ami ta bisa ku e nivel ta mas altu na Merka sigur pasobra nos ta hunga kontra tim ku ya tin hugadó profeshonal kaba na U diesnuebe so ami ta pensa nivel ta un tiki mas altu. Sigur. Bo sa hopi bia, anto sigur, ya, hopi hende tin bista riba Inter Miami awor aki, despues di dia Messi a bin, obviamente, pero los fe di esei, e owner, David Beckham, a traha un struktura ku ègt Inter Miami ta un model organization pa futbòl aya na Merka. Abo mes komo sa ta mira ku bo ta mira esei? Komo bo ta mira e lokual David Beckham a hasi pa hasié un model organization pa MLS? Ami ta pensa ya el a traha hopi duru pasobra mi ta kòrda ora Inter a disa abri no tur hende ta konosé Inter Miami. Te ora nos a kuminsá gana par di wega despues ora Messi a bin hopi kos a kambia awor tur hende sa di Inter Miami paso ya Messi t'ei. So mi ta kere el a hasi un bon trabou di subi nos nivel hopi. Sigur. Jayden, konta nos un tiki di unda bo ta hunga riba tereno, kua posishon, kua posishon bo ta sinti bo mas konfortabel, ki tipo di futbolista Jayden ta tambe? Ya, ami ta hunga riba ala left wing, pero tambe tin ora, prome ora mi a kuminsá hunga ku diesnuebe mi ta ta hunga di rechts back. Pero awor mi ta hunga left wing mas importante den e weganan mas importante pero ya left wing ta mi posishon ku mi ta hopi comfortable den dje. Ya ami ta bisa mi ta hungadó hopi flashy mi gusta hasi tricks mi gusta one v one asei ta mi ko. Ya interesante. Jeremy bo los for di tongando pa Inter Miami of mi a bisa asina aki nos a mira ku bo aktuashon a resulta ku bo ta bai hunga kuminsando yanüari bo a dal bo a haña un promoshon kaminda bo ta bai hunga un nivel un tiki mas altu konta nos di esei i kon bin ba Inter Miami a na bo oportunidat aki bai subi ainda mas bai un nivel un tiki mas altu. Si ya mi a traha hopi duru pa yega esei. Antombra ta algu ku mi ker hasi fe ora mi a yega Inter Miami, ta algu hopi importante den mi karera. Ya, uniko mi ta bisa mi a traha hopi duru p'e, anto ya, danki Dios mi a haña e oportunidat. Sigur. Anto e ora ei, kuminsando yanüari bo ta bai un nivel ku ta básikamente one step away from e e first team di Inter Miami. Sí. Ya, si mi, ya, si mi hasi loke mi tin ku hasi, hunga, show mi, show mi mes riba vèlt, ya, por ta. Den nomber di Dios mi por yega primer ekipo, pero ya, djis tin ku sigui traha duru. Sí. Papiando e prome ekipo, bo tabata tin kontakto nunka òf bo sa bai train ku e prome ekipo òf nan a bin wak bo san train te ainda? Si tur ora nan ta bin nos wega, nan ta bin wak nos train. Si ama yega train dos bia ku primer ekipo, ta un experiencia hopi bon. E manera ku nan ta move bala bo ta wak djis e konan chiki ku nan ta hasi bo ta bisa ya e nan ta profesional profesional. Nan ta move bala hopi lihe kompara ku djis no evento. No ta fasil di adapt. Juist. Bo ta bo ta tin interaction ku Messi nunka? Ami si tur dia. Paso nan ta train ora nos hasi gym tin ora e ta den ta hasi individual training so tur ora e ta saluda nos e ta papia ku ne trankil. Si. E ta un hende down to earth tambe ku despues por aserk'é fácil tambe. Si e ta mane un tiki e no ta papia hopi e ta djis Cuminda sigui bai pero e no sa papia hopi. Juist. Awor ban pa otro cosa aki ta hopi importante tambe pa otro aña boso tin un compromiso como seleccion U 20 di Corsou, bo tin un trayect caba cu e seleccion ban hunga U 17 awor aki e siguiente stap cu poder di Dios ta U 20, boso ta bay purba di qualify pa e Concacaf Under 20 Championship. Kon bo mes ta mira e e kresementu di e selekshonnan hubenil di Kòrsou? Anto awor ku Kòrsou a bai World Cup bo ta aspirá tambe pa ku un par di aña ku poder di Dios bo por forma parti di e selekshon grandi? Sí, ami ta kere nos a krese hopi pasobra Fei U-5 m'a bai ku hopi hugadó bon. Tambe na U-7 nos tabata tin un bon, nos hasi bon pero nos no logra bai mundial di U-7 pero tòg nos a krese hopi den e manera ku nos ta hunga mas profeshonal. Mi ta kere hopi coach Dean a bin ku hopi hugadó djafó ku ta hunga hopi bon anto nos a hunga hopi bon ku otro anto ya mi ta kere nos a krese hopi. Sigur. Anto e ora pa otro aña, e ora pa pa abo vooral ku e World Cup ta na Merka, bo tambe lo ta un esnan ku lo buska pa bai wak wega Kòrsou. Maske ta un di e weganan bo ta bai wak tambe. Si, si, sigur, sigur. Mester bai. Si. Un kos tambe importante, bo ta un gano di Inter Miami na Merka, por ta no nesesariamente e ta den e bista di ekiponan europeo, pero den e kaso aki baña baña bai drenta den un kontakto òf bo agente representante drenta den kontakto nunka ku un ekipo europeo ku tin interes pa bin ku bo bai ku bo Europa? Ya, mi sa m'a yega papia ku par di team, pero no nunka yega algu serio pa yega keda, pero ami ta buskando wak si den futuro mi yega bai Europa of papia ku mas team di Europa, pero no no nunka algu serio ku team di Europa. No. Dus in the meantime ora bo ke gewoon develop trankil na Inter Miami, anto ora e ora ta the right moment bo ta dal e stap. Sí, asina mes. Anto, si eventualmente bo yega Europa, bo bo yega bon, bo resulta, si bin e, mi ta mi ta pone bo on the spot, pero ya, por ta hopi kos por kambia, pero si Hulanda serka bo, anto obviamente bo no por Kòrsou. Kiko bo ta hasi? Kòrsou. Ami lo no por Kòrsou. Si, bo no ta pensa en dos biaha mes. Kòrsou. No. No. Ora mi ta chikí, mi tata ta bisa mi bo tin un pa Kòrsou, anto e asina. Master. So era chikí, semper mi kere un pa Kòrsou. Master, master. Jeremy, nos ta bai sigui bo development den Inter Miami. Spera tur kos bai bon otro aña. Bai hopi bon, anto otro aña nos mira bo hunga den Freedom Park, e huntu ku Messi ku Inter Miami. Yep, yep. Yes. Tur kos bon, danki atrobe pa e interview. Nos hopi hende a sera konosí ku bo paso hopi hende ta sa ku tin un yu di Kòrsou ta militá den Inter Miami, mesun team ku Messi ta hunga den, tin un hungadó ta hunga den sekshon hubenil i ta kresiendo tur aña un tiki mas. Yeah. Yes. Many thanks, my friend. Tur kos bon. De nada, de nada. Bon, bon. Esei tabata Jeremy Ortela, tremendo kombersashon ku un hoben talentoso. Anto bo por a tende parti final. Si Hulanda bati na bèl, ta Kòrsou, Kòrsou. Kòrsou e ke hunga p'e, e ke krese bira un bon futbolista pa representá nos dushi isla di Kòrsou. Ban pa un break, ora nos ta bèk nos keda den ámbito di futbòl un rato, nos ta bai tira un bista riba algun di nos futbolistanan ku tabata den akshon ayera i tambe notisia rondó di nan. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Ban misora pa nos futbolista un rato. Ban kuminsá ku Richetly Bazur. Richetly Bazur ayera, mi a bisa djaluna, a pèrdè su di seis wega sigui pa ekipo di Konyaspor aya den futbòl turko. Seis wega sigui esaki pa motibu di un leshon ku el a sufri na altura di su bèl den luna di novèmber. Tin luna kaba afó, anto e leshon e no ta mustrando ku e ta bai rekuperá. Por ta. Ora ai bòltu ori nos por mira Richetti Bazur bèk den akshon. Richetti ku e aña aki tabatin basta problema ku leshon e temporada aki ku e ekipo di Konyaspor. Promé ku e leshon aki e tabatin tambe un leshon na ènkel ku a pone pèrdè algun wega. Mi tin kasi ocho wega kaba ku el a sinta afó e temporada aki. E no a hunga hopi bia. Esaki tur ta strobando e temporada di Richetti Bazur kanda bon. Mientras ya e banda bo tin tambe Juninho Bacuna. Juninho Bacuna tabata den accion ayera pa e ekipo di Gaziantep FK den e Copa aya na Turkia. E longa wega completo den derota grandi di nan. Juninho buscando pa recobra su titularidad den ekipo di Gaziantep despues cu el a cuminsa aña como titular indiscutí di e ekipo, pero lamentablemente el a perde esaki, anto nos ta spera sigur di mir'é recobrá e titularidad. Mientras ayera Jurl Margarita, Jurl Margarita tabata den accion pa SK Beveren, e miembro di seleccion di Kòrsou tabata tin pase di gol pa e ekipo di SK Beveren gana di Jong Genk den e di dos, e Challenger League aya na Belgica, e di dos nivel di futbol belga. Anto e tin kuater gol, kuater pase di gol te na e momentunan aki e temporada. E ta e di dos hungadó ku mas kontribushon di gol pa e ekipo di FK SK Beveren, ku ta lider di e Challenger League aya na Bélgika i ta un di e kandidatonan fuerte pa promové pa e máksimo nivel di futbòl belga. Joel ku ta bèk despues di algun aña ku el a pasa den papiando di Merka, papiando pasando den futbòl di Merka, e ta bèk den futbòl europeo hungando pa e ekipo di SK Beveren aya na Bélgika. Enton nos ta pendiente di tur hungadónan di nos ku den e kaso aki ta buskando pa por pa por tin un bon temporada i obviamente ta den bataya, den kontienda mihó bisa, pa un puesto riba e lista di Dick Advocaat pa Mundial 2026. Awor ki tur hende tin ku hunga, manera resientemente Eloy Room i tambe komo ta bisa? I Jurgen Locadia a logra haña ekipo den forma di ekipo di Miami FC den USL, e di dos nivel di futbòl na Merka, i tur hungadó ke hunga regular Ke hunga i kontribuí i pa asina ta liber di leshon tambe importante pa asina ora e prome wega di Kòrsou dia dieskuater di yüni otro aña ku poder di Dios nan por ta riba e lista di Dick Advocaat. Ban wak ku ta bai esei ta un bista riba nos futbolista i obiamente nos ta bai keda pendiente pa na bo mas i mas di nos futbolistanan den e kaso aki. Ban pa un ultimo break ori, pasobra ora nos ta bek, nos ta bai kombersá, wak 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 she no ben sin un mia ta bin. Jayden Estanista ta huntu ku nos awe den Kayente di Wega, pitcher prospekto di organisashon di Philadelphia Phillies. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. FKP ta presenta Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anunsio aki òf subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fásil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fásil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di NAPA. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di NAPA di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta e bek den e programa awor aki bo tin bo wante 95 mia ta bin duru duru pipa pipa awor aki wak wak ku un poco pa riba ali. Pasobra awe nos tin huntu ku nos Jayden Estanista pitcher prospecto di e organisacion di Philadelphia Phillies. Jayden, danki pa acepta nos invitacion. Nos sa ku bo ta sosegando obviamente despues di un temporada largu. Pero danki tòg pa a tuma e tempu pa pasa ku nos un ratu, pa nos kòmbersá un ratu di obviamente bo karera, anto kon ta bayendo te ainda komo prospekto di Organisacion di Phillies. Sí, sí, danki pa tin mi tambe den boso programa, anto sea kontentu ta kinanan pa papia un tiki ku bo. Sí, awor ban kuminsá Jayden Estanista, ki dia ki dia Jayden a kuminsá drenta den e ámbito di beisbòl? Aki kon pa Kuminsá praktiká e deporte beisbòl? Mi a kuminsá beisbòl fo'i chikí, ke mi mi ta tin por lo ménos un shete ocho aña n'e kaba ku mi a kuminsá hunga wiki bala. Mi tata tambe ta den wiki beisbòl. Anto fo'i chikí mi a kuminsá, mi a kuminsá den Willemstad. Di nan mi a kuminsá sigui sigui sigui. Den Little League mi a sali, mi a sali fo'i Willemstad bai Little League den Santa Maria. Santa Maria bon man. Sí, anto di nan mi a sigui den pabou te despues. Bo ta kòrda un par di bo bo coachnan, managernan, bo ta kòrda nan nòmber? Ken bo pasa por dje? Si, di Willemstad mi tin Fanny. Sí. Anto despues ku mi a bin pabou, mi a bin ami ku Triple A, mi a bin ami ku ke sa Shadrick mi ta mi coach e tempunan ei tambe, Shadrick mi a coach mi, Nahim. Anda si. Sí, mi tin esun Marlon Rock tambe. Sí, ok. Bo pasa di basta hende konosí kon bai bin tòg. Sí, sí, sí. Semper bo ta semper bo ta pitcher òf ki bo ta kombiná ku pitcher? Bo ta hunga otro posishon tambe? Sí, mi tabata mas den tersera base. Mi tabata mas den tersera. Anto despues ku mi a kai den, mi ta den selekshon di senior, mi a kai afó. Anto despues ku mi a kai afó mi a stoi hunga bala, mi a kuminsá hunga futbòl den New Holland. Ya mi a kuminsá hunga den New Holland anto despues di nan mi a sali bek mi primo, mi ta tin un primo ku yama Wendel Floranes. Sí, sí. Tambe ta firma. Sí, tambe ta firma ku Rioles. Anto di nan el a bin Kòrsou bisa mi di komo a stoi hunga bala, anto mi a splika anto el a bisa mi kuminsá bek e ta tin hende pa mi train kuné kaba. Mi a kuminsá ku Wilson, Wilson Narea. Sinku or di madrugada mi tabata kuminsá lanta bai train. Si, anto despues Kore bo ta bai pasobra bo biba aki banda, no? Si, djaki nan Jarmi mi bibi riba. Mi mi ta kana bai vèlt gewoon, anto si dan a kuminsá drenta den ku CPL ku ta Deka, ku Henry nan aki, anto si nan a sigui sigui firma den aña mes. Si mi a bira pitcher, mi a keda pitcher mes. Kuantu tempu bo a keda afó? Bo ta bisa bo a keda afó un par di luna òf un aña? Mi ta tin años kaba sin dunga bala. Mi a kuminsá, mi tin kasi un aña i pico, kasi pa dos aña mi kasa sin dunga beisbòl no. Bo ta dunga futbòl seka a fali nan aki, Holland? Si, Holland. Mi a kuminsá hunga futbòl. Mi ta ta sa parti di bo historia, bo ta ta pa stòp di hunga bala, hunga beisbòl, bo hunga futbòl. Dale switch via di bo primo anto Sí, firma den di mesun aña. den aña mi den februari nan mi a cuminsa train bek, firma den november. Wow. Mi si semper mi ta tin un bon brasa si mi ta ta picha caba, pero sowieso un control kesey nan mi ta tin, anto si nan a cuminsa train cu Harry, la drecha mi drecha mi drecha mi anto firma den november. Pa cual manera mi ta papiando cu Deca nan ta haciendo hopi bon trabou. Como mi a experiencia e e periodo hunto cu Deca nan den Curaçao Prospect League? No, e ta un e ta un bon bon academia. Men tempo nan nos a ta tempo di Henry tambe ke men trainer tabata hopi serio, hopi hopi duro ke men stret. Deca tambe sa di Deca Deca no ta haci wega e gainan mega men ta stret. Men di e ta un un focus stret dilanti. Tambaleando asi nada dje asina. Awor Jayden a firma, Jayden a firma ku organisashon di Phillies. Kon e transishon a bai? Pasobra bo ta tin ku bai Repúblika Dominikana. Sí. E transishon di hunga beisbòl na Kòrsou, kon bai bin akademia na Kòrsou, awor bo ta bai e real deal, firmá. Sí. Bo tin ku bai Repúblika Dominikana, anto mi ta kere abo ta un bon ehèmpel di dje bo por splika, pasobra hopi hende ta kere ora bo yega Repúblika Dominikana ta prèt ta bai tin No, einan, no ta einan, fásil, no einan. ta fásil, no. E nomber mi por bis'é den programa aki pero einan ta un otro un kos ta bai tin. Si, si, e ta fácil, e ta fácil souiso. So ora bo yega einan bo tin ku un par di gai ku tin kuater aña kaba den wega, kuater, tres aña, dominikano, venezolanonan ku mi. Bo mester sa kon bo ta hasi pasa riba e gainan, ku mi par di gai kabai. Anto nèt e temporada ei ta tin covid 2020, i mi di tòg tòg el a yuda mi un tiki pasobra nan a limpia e lei nan hopi ku mi ta hopi gai bai kas. Anto esunnan ku a kere ta nos ku a firma nobe. Anto rei ya den un aña mi a subi den 21 mes, pasobra nos a kuminsá 21 bèk, 21 a mi kuminsá bèk, sigui bon den aña, anto dje nan a manda mi merka den aña mes. Mi a bai Instructional League Oktober, anto esei dje Instructional League nan a gusta ku mi, nan a invitá mi den Spring Training siguiente aña, 2022. Anto dje nan a sigui un rookie un aña, despues siguiente aña mi a bai Low A, despues siguiente aña mi a bai IA, despues bin IA atrobe, despues Double A. Bo, ora ora bo a yega komo pitcher, bo a firma komo pitcher, nan tabata tin di disidí kaba ku bo ta bai bira un relevista, lokual bo ta awendia, òf bo a kuminsá purba komo abridó tambe? No, e tempu mi tabata mas den abridó, mi tabata habri wega mas tantu, ke mi e tempunan no tin, nan ta bisa bo mane ki bo ta bai p'e òf ki bo ta kohe, nan ta pone tur hende den un situashon di wega, anto a kon bo pasa hèndele. Mi ta habri wega anto tin bia por ta mi ta bin bin despues un habridó mi bin tira mi un tres inning dos inning ta depende ki situacion di wega bo por handle anto y nan ta wak si bo por keda of si bo ta value pa e posicion ey. Ki ki rol abo ta sinti bo mas confortabel? So ah nos tur ta mira Kenley Jansen aña den aña afo ta dal porta cera pero e e rol di closer ey compara cu Cu tur respet pa tur e otro rolnan di revista, e rol di closer ta di berdad. Sí, no, bo mester tin curason souiso. Anto ami, mi, mi, mi rol mi ta, mi, mi ta gusta e closer paso mi ta gusta adrenalina di wega, ke mi, mi ta, bo, bo pone mi den pos, tur posicion mi ta, mi ta, mi ta sake souiso. Ke mi den relevo of closer, ke mi den, den high A ora mi a cuminsa nan ta tin mi como closer, ke mi souiso ora wega ta perta tambe mi sa sa cu mi mester ready pa e wega. Anto mi ta mi ta sinti mi bon mi ta prepará souiso pa e wega ke mi mi ta sinti mi bon komo closer tambe, relevo plus closer. Sí. E pa dal par di bon stap nos mes ta volg bo kada bia aki na Extra, anto nos a mira ku e aña aki bo haña oportunidat di bai dòbel A. Sí. Hopi hende, nos ta papia manera un bia nos papia ku Haile mes den programa, ta bisa bo tin bia ku awendia, hopi antes tabata triple A tabata e E jump pa bai liga grandi, pero awendia ta dobbel aki. Basikamente bo ta haña top talento ei den. Kon bo a mira, kon bo a sinti e promé aña den dobbel a? Un anda un nivel, nos bisa un nivel promé ku bo yega, bo a bisa liga grandi mesmo di papia awor aki. Ya, e ta, e ta un nivel, e ta bon nivel souiso paso einan, einan bo ta mira. Wiki bala diferente sowieso paso y nan bo ta mas batedor, bo zona ta bira mas chikitu, ke bo mester mas controla den bo zona, ke men y nan bo mester sa kon ta tira bo picheonan tambe, un ta tuko bo tin ku yega tira ku meimei paso e batedornan tambe ta bati bo, bo mester sa kon ta hunga ku bo zona tur kaminda, ke men e ta e ta un wega ku bo mester bo mester tin control. Kua batedor, ya por ta nan ta konosí pero paso por ta ta nivel doble A pero Kua bateadó, si bo bo por bisa, por ta ku a subi kaba òf ku ta hopi prospekto konosí abo a enfrentá ku bo ta bisa ta esei ta un tremendo bateadó? Ku a yega Grandes Liga? Entre otro. No, mi mi ke sa mi tin niun ku a yega. Pero top prospekto si bo a enfrentá. Si, top prospekto di Yankees. E guy ta bia mi tin problema kuné pasobra e ta bati bon. Esun ku nan ta bisa ta Aaron Judge na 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 Si, chikito ei si. Anto mi ta kòrda mi tabata den high A. Ta e a dal mi un doblete un bia tambe nan e nan a gana mi den walk off e dia ku di Yankees a sona ku dje anto nan a walk off mi anto despues mañana den double A si ta kòrda mi bon bon no anto el a mira mi el a baha pèchi pa mi tambe a baha pèchi p'e so kuminda otro anto e dia tambe mi a tira kontinua di mi a tira 99 tambe anto mi a saka nan mi a domina nan bon den un dos tres. E koe mi ta bai puntra bo tambe, 99. Ki ta e velosidat mas altu bo klok? Si, 99. E di me? Si, e di me. Mi a tira 99, no, mi a tira 99 den high A kaba. Mi a tira 99 den high A, anto despues mi a subi double A, 97 pa 99 mi ta ta riba dje. Wow, 97, 99. Awor ki konstant, bo por koe, ki bo por koe konstant awor aki? Konstant mi ta para den Fort Lee mi a tira 98, mi ta di 95 pa 98. Pia don ruman. Si, mi ta sinta riba 95 pa 98, i mi. E aña ku ta bin aki nos a bai pa shen. Nos a bai pa shen? Si, shen. Bon. Awor, esaki ta puntra bo, e ta puntra tur hende, foral nos yu Kòrsounan, nos na Kòrsou nos tin e realidat. E parti analítiko no ta den nos beisbòl, e upbringing bayendo te te kapamentu di Little League, asta den akademianan nos no a yega e nivel ainda. Kiko Ora bo haña e impakto di ey beisbòl na Merka tin otro kos den dje ku ta e parti analítiko. Kon e ku e afektá abo? Si, pasobra ora bo yega na Merka bo tin abo ku gainan, foi na San Domingo mes, bo tin abo ku gainan bestial kaba, gainan ku tin hamber di e wega, gainan ku nan no ta bai skol, ta wega i bala nan ta lanta un afui seis shete aña riba e koigon, anto na Merka bo tin abo ku par di gai tambe di 18, 17 aña ku macha grandi me ke men e wega di bala ta bira otro riba nan sowieso anto p'esei tambe bo tin ku kontrolá bo zona sa kon ta dominá nan no ta yega tira toko meme pasobra nan si ta bati. Anto e parti analítiko yo riba tin bia bo daña bo ku laptop coach ta papia ku bo di di sifra oke un coach en bes di bisa bo ey bo mechanics e ta bisa bo esei pero e ta bisa bo algun kos di sifra tambe tin bia. Si ke men nan ta wak riba laptop laptop nan ta wak toko riba dje ke men nan ta sinta riba laptop bisa mi ku ki mi tin ku tira. Kon mi mekanika ta no hasi esaki, e gai ke bo tin ku tira e kaminda aki, e kinan bo tin ku tira e kaminda, si bo tira e kaminda aki e bo faya ke bala e ta dal bo. Bo tin ku tira e kaminda perfèkt pasobra e no ta mishi ke bala einan na e zona. I men tur kos nan ta sinta wak riba kòmpiuter awor aki. Pero abo kustumbrá ku e bainau kaba. Si, si, si. Bo ta bo ta siña tambe souiso pasobra mas e nivel ta subi mas bo ta mira ke batidó no ta men koma. I men no ta manera na Rookie òf na San Domingo. Na Rookie mi ta tira rekta so, aki nan mi tira rekta nan ta bati mi. Sí, 99 nan ta bati fácil. Sí, maduro bin, maduro Sí, bai. nan ta dale duro. Awor pa abo, kiko tin den ta para pa binti 26? Kiko, kon bo ta bai, ki bo a papia ku e organisashon? Nan a keda kontentu ku bo promé den Double A? Kiko tin pa Sí, na awor aki souiso mi ta mas den gym pa pa subi peso pasobra si nan ta mas riba mi pasobra mi ta kima peso hopi, anto si nan ta mas riba mi pasobra mi kima peso pa e aña ku ta bin aki mi subi shen mia. Ke mi awor e meta pa mi ta pa mi subi shen mia anto sigui keda mantene riba e nivel ei. Kiko ta ki ki Phillies tin komo end game pa bo? Dus pa bo subi bira closer, pa bo pa bo subi komo un high leverage reliever, kiko ta e ròl ku nan tin proyektá pa bo? Nan no a bisa mi e ròl ainda presis pero mi ta kere mas den relevo Pasobra souiso den Grandes Ligas nan tin nan nan closer ku ta Duran kaba, ke mi mi ta subi souiso komo un relevo, anto si pa sigui bai ke wega anto pa mi bai por ta behaña mi mi puesto por ta ku ta un closer, ke mi por ta asina mi ta subi gewoon sigui den mi relevo. Bo ta un relevista, obviamente e e relevista yu di Kòrsou di mas grandi Kenley Jansen. Tin bia bo ta mira bo ta mira sierto kos den Kenley pa bo inkorporá den bo den bo wega tambe? Si, si, anto pa kolmo djabièrnè mi mester a bai tren kuné, pero e tren a kanselá pasobra ta tin meeting. Anto mi no a logra haña chèns ku nan. Anto djaluna mi mester a bai ku nan atrobe, pero el a bai afó ku mi no a trobe, mi no a haña chèns di train kuné. Anto souiso ta esei mi ke pa mi train kuné pa, pasobra e ta tira kòter, anto pa mi ke pa mi siña mi kon ta tira mi kòter. Ke men mi ke ègt haña un off season kuné, pero te ainda mi no a hañ'é. Anto pronto souiso lo mi hañ'é kuné si. I men souiso mi ta wak fri dje. Anto laatste tambe ta na Kòrsou tambe, mi a mira e ta papia ku e ni mental ke gana na Teodou. Anto souiso mi tambe ke haña e eksperensianan ei kuné pasobra ta hopi importante. Pero ta mé na kuné así no, pero lo mi ke. Si bo abo logra tira, si bo ta bisa 98, 99, tira e kòter di Kelly 98, 99. Sí. Mano, imbatibel. Kelly tin, Kelly te dia djawe bali tin imbatibel pa Kelly. Sí. Abo, abo ke velosidat ta wòrdu E ta hopi difísil, kòter ta hopi difísil. P'esei nan ke pa mi tira kòter mas ku slider. Nan ke pa mi tira slider mas kòter paso kòter ta un picheo imbatibel. Oh, Kelly lo bin un bèki, Kelly lo bin un bèki, bo ta bai siña kòter, 95, bo tira un kòter 99 mia pa ora den Man ta leu mai dobel la liga grandi bo tin cuminsa. Sí, mesora. Sí, dus no bon, mi ta gosta esey di bo si ya bo ta mentalmente bo a dal es prome stap mentalmente caba so bo ke bo ta sinti cu bo mester mas. Sí, souiso, bo mester mas souiso, pasobra nunca no ta no ta no ta final, anto souiso mas bo sigui subi ta mas bo ta mira experiencianan anto mas bo ta siña di nan tambe no. Pasobra souiso un riba mi mes mi ta bai bisa cu no mi ta cla pasobra souiso cla mi no ta. Falta hopi mas ainda. Anto e mundu di hopi hende ta wak ku e p'esei bon ku nos tin nos ta invitá nos hendenan tambe ku bo ta biba e bida di un pelotero di liga menor. Paso mañan nan ta draft dos tres guy ku ta bin kompetí ku bo ke mester keda aña den aña afó mustra kon bon bo ta pa bo bo yega. Mas lia bo sali for e liga menor mas mihó pa bo establesé bo mes. Si, esei ta sigur souiso pasobra liga menor no ta dushi. I mi bo ta mir'é komo un wega di beisbòl pero e no ta dushi pasobra bo tin ku pasa trabou souiso i nana. Ke mi bida dushi souiso ta den Grandes Ligas pero no ta bida dushi souiso pasobra bo tin hunga bala tambe. Ke mi souiso i nan tur hende ke ta pero ya bo tin ku pa bo yega einan bo tin ku traha duru pasobra liga menor e no ta fásil. Sigur vamos. Great si, great si ku bo ta hasi dus awor bo off season ta kon mientras tanto awor gym. Si gym so tira bala ratu ratu tambe. Anto bo ta wou ora Kelly bin bo ta bai purbi train kuné pick his brain. Siña dos tres kos bon bon. E kuater Kelly e hòmber mester para Kelly bo ta wak no e hòmber mester bo ora bo kaba ku bo kos na Detroit ei lo ora hòmber su drechi hòmber hòmber ke siña si hòmber kuater si hòmber kuater bo ta piedra. Si ke otro palabra mi ta mira bo bo manera bo papia Kelly ta un un sierto grado un idolo pa bo den e kaso. Si si mi ta wak riba Kelly Hansen hopi anto riba su su videonan su Su mecánica, e mecánica di dje mi bo bin cu e manera tene, pero mi tawa hopi fo'i dje cu con e ta saca su manga, mi tur e con ai. Mi tawa hopi fo'i dje. Hopi, hopi great. Awor, los fo'i binti temporada, prome cu temporada, seleccion di Reino tin un compromiso tambe. Den World Baseball Classic, un grupo manera nos ta papia hoy hopi fofelu. Tin, aunke cu e no a keda revelá, tin chèns hopi grandi cu abo por ta forma parti di e staf di picheo. Con bo ta bai haci awor? Paso bo ta preparando pa temporada 2026, obviamente pa abo e ta hopi importante, pero World Baseball Classic, con bo ta haci pa switch, haci switch mentalmente, fisicamente pa, ey, mi tin un prepara pa e compromiso importante aki tambe? Si, sowieso awor aki mi ta bezig ta trahando pa Pone mi mes ready, ke men sowieso ora mi mes ta ready, tur kos ta bin sowieso, pasobra si mi no ta ready mi por bai guera, ke men awor ke mi ta bisa trahando mas duro den gym pa mi por subi peso pa mi por ta ready pa classic, pasobra classic ta hopi importante tambe y nan tin hopi major league anto mi team tambe ta excited pa wami den nan, sowieso mi pone koe den mi prome aña mi a bai kaba bai hopi bon, anto osaki den mi di dos aña ke men mas miho ku nan tambe bai, anto mi ta sali classic mi ta bin sprint training tambe di grandes liga ke men Tur esei nan ta duna mi edge tambe pa mi por por ta kuminsá den tripalá mes, no sa nunka. Ya, but ya nan a bo invitashon kaba bin spring training di Liga Grandi kaba? Nan no a na mi invitashon pero nan ta bisa mi si for adelantá ku si mi ta ready ku nan por pasa. Ok. Awor pa abo, bo sa no obviamente grupo ku nos ta den si obviamente bo forma parti di selekshon di Reino, kua ta un bateadó ku bo ta bisa e mi ke enfrentá e hòmber aki pa mi pa mi tèst mi mes kontra dje? Se Aaron Judge mañe den spring training pero el a dal mi un fly. Ke mi mi ke haña mi ke mi ke picha ku di USA of Santo Domingo e team nan. Republica Dominicana. Ya Dominicana so e den nan of Venezuela so e team nan souiso mi sa ku mi poncha e batidor di mas fuerte den nan bo ta haña edge souiso. Mi poncha un Acuña mi poncha un Juan Soto. E bo bai den grandi ruman bo ta si wega. Si no souiso. Acuña MVP ku Juan Soto hopi shete shen miyon. Ya bo poncha ku un di Japon poncha Otani ke men tur e ku nan bo team ta mira ku nan e guy aki su nivel ta subiendo ke men e team. Si, e ta yuda bo, Si, e ta yuda bo sowieso. Ta kòrda e lastu classic men e gai, bo ta kòrda e gai Nicaragua ku ta tin team, el a picha bon den classic a un kontrakt. Anto mi a tambe, mi a tambe den low A, anto mi ta papia kuné tambe men. E gai tambe ta bon picher. Jade, awoki ainda tin hopi mas den bo karera, mi aspirashon pa yega liga grandi, pero te na e momentonan aki ki beisbòl a nifiká pa Jayden Estanista? No, mi ta nifiká hopi sowieso, paso Ya awor aki si mi ta tungando beisbòl awor aki mi sa no por ta lo mi ta awor aki den futuro pero beisbòl ta hopi importante anto e awor aki bo tin ku gust'é pa bo pa bo pa bo hunga kaminda si bo no ta gusta beisbòl no bai hasié pasobra e ta un ko e ta un ko ku mi gusta hopi. Un gai chikitu ku ta sinta awor aki e ta e ta e tin un soño pero e no ta trahando duru manera mester ta. Kiko ta bo mensahe p'e pa e por Yega kaminda bo ta òf yega liga grandi, kiko ta bo mensahe? No, bo souso trabou duru. Bo tin ku traha duru paso e kompetensia dje riba nan ta un kompetensia hopi altu. Ta mas bo subi di nivel ta mas e kompetensia ta keda subi. Ke men bo mester ta prepará anto mentalmente tambe hopi. Sigur, sigur. Mi habi tur klase di éksito. Danki. Bo pensa, nos ta bai wak, ora bo haña e kòter ei, no bende, e kòter ei, mi ta papia ku Kelly pa mi ta bis'é, manda, na bo e tepnan pasobra amo ta, nos ta haña nos siguiente Kelly Jansen mesora aki. Pronto, sigur. Tur kos bon mi habi éksito, anto nos ta sigui sigui bo, sigui wak pa bo yega de show pronto, pa nos skibi ku Jayden Stanista tambe yega Baseball Liga Grandi. Sigur, sigur. Hopi danki pa tin mi anto un placer. Si, esei tabata Jayden Estanista. Nos a kombersá kuné, bo por a tende di su stapnan ku e ta bezig ta dal den e mundu di beisbòl profeshonal ku e soño pa pronto e tambe ta den de show di beisbòl Liga Grandi. Esaki tabata tur kos ku nos ta tin pa bo awe. Deseando bo tur kos bon. Ta nos bisa te mañan ku poder di Dios.